um chu. Sepai sunga che ho jong chu record um tho na. Um a. Ale la, kei sei chu. Ka pute ho, na pute ho chun ana sei kha tho uva sapte toh kidou ahi ti ho. Mi ta sei kha nge deu, kihe pha di che ka chu. Oh, oh. Ka pa khu gollhang mai mai. Sapte toh ana kidou lai a chu. Pa khu gollhang mai. Ama chu ana jao man lou ha. Ana jao lou. Ka pa lian jao. Oh. Ka pate la khat jao. Oh. Sapte toh kidou. Khai le kipa um tan tuni hin ka pu. Kei ka pu mong mong. Ama jong ahung kholai lengin ka nu u. Ama hi mi tamjon ahet dingin jong ka tahsan in. Ama hi Manipur, Assam, Nagaland, chule Burma lama jong Pathen jalin ama jong hi Pakai natohna in ana kimangin. Kum tamtah ka hetkhel lou le, ajou le ama jong hin sei intin. Kum 60 val lang hi gospel ministry a ana kimang ahi ta. Mong ane pu, iti kum ho hi nana pen, kum ei dem ti ho hi ka pute ho chun record ana bol uva ahilou le. Na loi na gol a kona pen kum ho hi na jih doh na het doh um thei a. Na pute lekha he la helou. Kum sim dan jong ima ana helou hi a. Kei kihet dan a hi Japan gal a ka kho het. Ichang gei ham ti ka ga hisah ma. Lekha themkhat ka sim kum le ima ka hisah thei phat na hi. Ka neo lai a ka kho het dan a ka suhsim ahile. Ka pen kum hi 32 hi dinga ka ginchat. 32. Ginchat. 1932. Umdan chu Japan gal ho chun tuithei ijat ho na pot thei ta ding. Jingkah le lou jingkah jong hung a, khovah ka thai hi ta. Ale, umdan chu meipum kipat a galkap a pang thei thim nei ta chu le na. Pang chu pang thei jep lou lai hen. Ganhing kichat thei chu kihi ta. Oh. Mihem mel a phoi ta a kilang a, ganhing kichat thei chu kihi ta. Jong le kipi ho, heu da dinga chu. Khovah kah jong masang, kipi kicha masang a lou lhun ding kita, khovah kah le kilhai hi. Ale mong in ken, ima jouse chu kihe tho jong le, u le nao khat le ni ahin ve hon, ahin hetna dingin. Ka pute ho, ka nute ho hi numei ijat, pasal ijat nana hiu ham? Pasal thum, numei gup, gup kahi ho. Ale nang hi, nang chunga hi ijat, nang noiya ijat? Pasal khat le numei khat ka chunga um a. Nang nu hi i suhsim jong le anga channa, i tosim jong le anga channa. Na nu hi mi ko la a lailut. Ale la e pu. Tua chu 32 a peng dinga na sut nei ta. Ha. 32 hi ta nang pen. Ka pi, 32 a ka koi. Ale tu kum hi, kum ijat kum na hi na? 94 ka jo. Acha, acha. Din te ne, na gel chu. Ale, Motbung a ka gang khu nang sangin chapang jep di dan e. Ama khun 33 a peng a po kisei a, agol khat chu jong le vang. Kei a chu confirm lou hi a, ama a chu confirm hi a na. Ka pen dan a chu. Agol khat a ka um u chu jeng a, akichen chet chu ama a kichen jong le. Kei a chu ginchat kipo hi. Ale, pu na pen na chu hoilai khu? Balukhal Cachar. Cachar. Oh. Ale neo lai seilet na ho chu hoilai de? Ka neo lai a ka hung kitol chep pat na hi Sonsang hi a. Ta Vantungmung ka hung lhun uva. Vantungmung a chu neo lai hinkho mang sot talou a gollhang hinkho tabang natoh phat. Nu le pa nungjui a natoh kipan. Lomkai ti ho hi di dan. Ale school ti ho hi na kai mong mong uva? 1950 chu sil ka kal ta chu. Chea chu ahanba sima Kaithel mana hi kache. Malcha kapu a Bishenpur a khu kajuhpa. Chea chu ahanba kaga sim. Oh. Napi jong khun nga thou ta. Kei jong kigol lhan sa. Kil kikal. Tulai a khangthah ho hin ahanba, anisuba ti ho hi hetalou mai thei na. Nidang lai a chu eiho gam a school jong ana umlou ahi. School kai nom jong le kaina ding umlou ahin. Meitei mapi lairik iti u ta chu ha khu. Tilbu dan chu na. Che ho jong chu. Nangho nanu te ho, napa te ho khang a um jong le um dan chu. Keihon mapi lairik ti umlou lai. Ahanba, kati a. Chu kasim uva. Kaithel mana hi. Vantung munga sikul kai masapen. Sikul in lut masapen kahi. Chi masanga chu Sungsanga kaum lai uva chu. Mission sikul a Lusei alphabet na lekha kana sim a. A, O, B, cho tia kana sim a. Vantung mung kahung lut uva chu. Jil tilbu jou lou lai. B a jong bang, cho a jong chang ti ho spelling kakithem chu lai ta. Vantung mung kahung lut. Ale tuin, Mizo lekha vang chu nal tah in sim thei nalai ve ta. Kasim thei va. Ale ama hon A, O, B, cho aman uva, ei Thadou Kuki lam hin A, O, B, cho kimang lou chu na. A, B, C kimang jo mai a. Che hi, a Thadou pao a chu. Lekhabu atia. Mangul ho in ana sem a. Ale chu chu A, O, B, cho chu amaho Lusei gam mi ahilou jeh uva. English a ana sim, English alphabet chu ala a, acha, acha. A, B, C a, a lekhabu ana sem. Acha, acha. Ale o. Kapi le kapu chu Christian ana hiu ham, nang chu naneo lai a hi Christian insunga kona na sei le tha ahilou le. Christian hi itih kum a nahung hi ham? Kate. Christian hi mala. Kagollhang a kajina a jong Christian hilou. Ta chu kapan thempu dinga doi thu eina hil ahi kati chu la. Kagollhang lai a chu. Kapan thempu dinga doi thu eina hil a. Apasei dan ta chu na u chu alensa a peng ahitan. Nang chu hina khat nanei lou le, ipi a nalet dem. Kapa jong chun let le hina khat title iti ham tulai a. Hina khat nei ding chu na. Alunggel a, alekha them a, alekha sim a. Officer ho, eiho hi ding chu, amahon agel pha lou lai jeh uva chu. Thempu hile chun, thempu sa nane ding, thempu ju nadon ding ti ho chu. Thempu loupina chu nachan ding. Loupina khat nanei ding ahi ti chu. Golui te lunggel chu thou chu le na. Di thou a chu. Ale Christianity chu hoilai a koi thuseina kona convert nahi a, iti kum a tui nalut ham? Koimacha thuseina a convert hilou. Malgal a chu Taithu, Khongjang, Tolbung ti ho hatah a Singson haosa ho jouse ahung potdoh phat uva chu Motbung a kikul loi, Churachandpur lama Lhangjol a kikul loi, Matejang a kikul loi. Ahi ti ho Kaithilman a kikul loi um phat a chu. Kei jong chu political le na social worker dan a kakipei a. Chingmei a kachen hi a cha chu kajite, kachate, kapui a Kaithilman a, Napu Khuthang te in a khu kapansan a. Gamphajol chu galjam ho chenna ding khu kasem. Demkhusi te hon phaitol khu asem u. Keihon cha support moina Gamphajol khu kasem u. Hilai chu forest ho toh kakiboi uva. Forest ho toh kakiboi phat uva chu, a forest ho sisin, a forest ho a convince a gam chu akinei theina dinga, galjam ho koma chu refugee ti jam ho koma chu katia, Meeting kabol peh a mun a mun a organize kabol. Tarik 8 teng le CC compound a, CC gate a, hunger strike ibol diu ahi. Katia galjam in beilou bei ho chenna mun ding neilou ho koma chu katut suh phat a ani kakah a. Ani chu kahun kah a. Kahun dalha. Kaithilman a napite kom, kachate kom kahung lhun le. Kachate napu alenpa, Pausanglam pa. Khosuh lou lai. Hilai a chu kahung bu amaho. Alen ho sese chu numei nei le pasal nei hi a. Niseh le athiu le. Hi jou ta. Hapta khat sunga. Kalung agim be phat na chu. Kamo vava le. Sepai kilah ne kan, katu kha. Phai a sepai kilah, Assam Rifle kakivel le. Eipansah uva. Chulai banga chu mi, tulai banga mi nehing jeju hi a. Tuna keng toh pon, keng ko nase thei ding nam tiu. Kase thei, nase thei am tiu, kase thei kati. Eipansah uva. Cha chu eimi, laiya kachate thi phat a chu Kaithilman lhanmol a hi. Lhanmol a kivui theina dinga chu Christianity a chu kamin kakhum. 60 kum hoi de. 61 kum hicha. Oh. 61 kum a chu kamin kakhum a cha chu. Kachate kivui jou phat na kavale le sepai kalut na. Sepai kalut phat chu. Mi, eimi 40 kahi uva. Ache phat na chu Pathen in ipi lung agel ham. Pathen lunggel a kangaito a, ken jong kahet lou. Hicha chu, akei a Pathen oilou ben baptis hi chang lou. Kachate thi gam jeh a lhanmol channa dinga Christian a kivo hamham chu. A sepai kalut phat uva chu. Assam Rifle a khu Christian Fellowship momo ana umlou, houin jong ana umlou chu. Hicha chu kapan phat na chu. Battalion Havildar Major pu chun iti eimu ham. Pathen in lhagao mit a eivetsah a iham kahe talou. Kei hi a upa pen dan kahi ham ipi ham kahe lou. Ale cha chu. Kamin jong chu ACC Singsuh kati a kasut cha. Battalion Havildar Major pu chu. Pathen ni teng hile. Training group ho ima vachat vailouna dinga kicontrol na dinga chu. Hindu CC Mandir a asol a. Keiho chu Christian Party Fellowship mang dinga eisol jiuva. Kei chu leader a eise. Oh. Apat na chu Christian ho a chu Fellowship Battalion Secular kanei uva. Leader a kapan. Ta chu ho lam lhacha dan a chu icham lou tobang a political a kilhai lhai chu ilungthim hung kisubei a. Ta chu lungthah neina dinga chu Christian ho fellowship leader a chu kapan. Ta chu kapan le Pathen in lungthim eipeh dia. Hindu hon permanent mandir neiya, Christian te man permanent houin neilou. Chu kagel phat na chu. Sepai kahung hi a kosom kahung neh phat na chu. Battalion Dorbar a petition kabol a. Mi lekha hi ho lekha. Battalion Dorbar a. Lekha kapeh le, petition kapeh le. Hiche phat na chu, battalion commanding pun. Ka number ahun. Toya kamin ahun kou a khara jao atia. Kadin doh a. Ahile, battalion school kipe a ipi, alhin le nam ham ta. Sir, battalion school chu, a in chu alhing maman. Ahivangin, battalion unit discipline in alhin louna um e. Hichu, Musaphel family land, Musaphel land akikhen in. Musaphel ho chu family land a lut ngailou. Family ho Musaphel land a lut ngailou. Battalion school Musaphel land neipeh u chu. Akeiho a training group a Musaphel ho ding chun ahithei tan. Family hon a Pathen u kihou thei talou. Hiche lai kikah chun gamgi um kha ta jin, aboi jin. Ale amaho chu Pathen bei la hilou a, a Pathen la kihou thei talou. Number one. Number two a chu, battalion school a chu government party mancha ima um ahi. Keiho chu houin ahi teng le, houin mancha, hou mancha um ahi. Ahi chu chu government thil chu hou mancha a man thei lou. Hiche teni a hi boi ahi kati. Angaito a. Bajau ati a. Ama hung ding doh a. Hiche hi battalion dorbar a kichai thei ponte. IGR thot tange ati a. Battalion Assam Rifle headquarter a. Chulai a chu Assam Rifle jong IGR khat lele na pu hi a Shillong a. Ale tua chu, ama chulai chu Assam Rifle chu tua battalion unit a chom chom ho hi, unit ijat tabang um tadem? Ko. Chua chu Assam Rifle sunga chu. Ko um lou lai get. Get. Ale, nangho i unit bou chu houin neilou ha, Assam Rifle dang mong mong jong houin nei. Assam Rifle dang mong mong jong kihe lou chu. Keiho unit chu. Aum lou chu kiche a kihe jeng a. Assam Rifle dang len dang a. Che ipi unit a na nom? Hiche chu 1962 ta chu. Kati chu ipi unit na nahiu ha? 4 Battalion. 4 Battalion. 4 Assam Rifle. Ta chu commanding pu chu IGR a thot le. Pathen in pha sa, phat le phat kitu Pathen thilbol hita. Ka battalion IC pau Khamul ho, Major kha. Ama pension kum hung lhing chet. Ta chu akhel ding chu, Kerala a kona Madras ho. Christian Major khat hi. Ama khel dinga chu hung chet. A chu phat na chu ama hi ti. Ka petition ka propose hi chu. KP a. A kum kit na chu houin kisa doh ta. Acha, acha, acha. Hia chu, tua ka kingaidan a chu. Ka het masanga Pathen in eina hetna. Keiman ka kihet masanga aman missionary a eiman ahitai. Acha, acha, dik dei chu. Hiche lai tah a jeh a chu, ka lunggel a chu. Jonah Tarshish lama jam thei lou a. Ana lamtin banga chu. Kei jong Pathen in political lama dinga eiphal lou, eilamtin ahi. Ti chu ka kingap det khe dai ta che. Hichan chu Christian hina lama. Cha kona chu ka pot. Sepai a ka um kah chu nang u hi satudai na hung lhun u. Ka pot, ka hai kah a nan pa khu kicheng thot. Hichan chu khat ve nga. Ale nang chu pension a na hung ha ahilou le kum ijat na pan jou a? Pension lou, kum 5 ka pan a. Ka chaten na pu che chu asoh phat na. Pausang lam pa toh ahile. Cha le nao ngai a, hivang nga kigenthei a. Suhlou na ding chen kisuh lou. I cha i nao i lhamon sah ding um ta. Kati a sepai chu ka dalha a. Ka hung doh a in a chu houbung lama. Ti khat na ka pan jing a ka na che pe. Houbung a chu evangelist a hung lhai a. Evangelist lou houbung secretary. Ti ho chairman ti ho ipi pi ham. So evangelist a chu volunteer a chu ka che. Chu 65, 66 ho hi mai thei di da. 66 ta chu. Ale nang hi ken ka neo lai a chu pastor ham tia hi kana gel jing ahin. Pastor ordination chu nahi deh lou na. Nahi deh lou. Ahivang a chu evangelist a hi nana thai tho. Evangelist chu ka jeng. ECA na lhai ha, Lost Soul Ministry a. Koimacha tilou, Pathen thu ka nop nopna ka che ni. Voluntary a. Voluntary a. Tulai a banga hi houbung kikha, kihon ti ho jong umlou hi a mi i che le. Pathen thu ngai din kikhom te, Pathen thusei hung e tiu le. Pathen thusei dihtah a chu kivah le le ya. Synod sung hihen lang, KCA sung hihen lang, eiho gam a chu ECA le Synod, tua KCA kiti, MCO kiti ho bou kiha lah ahin tin, hiche ho lah a chu ka nop nopna ka che. Ahile Lost Soul Ministry a chu hoilai a iti nan phudoh u le, nang chu collector a na pan a kum ijat na lhai man mong mong de? Collector kum 10 vel Pathen thu kana sei uva na. Mekchini lama crusade bol a ka che le, Vaiphei ho nungah ni ka pui. Camp bol a ka che. Old Lambulane, New Lambulane a khu Pathen thu ka sei pa le, mi khat in Lost Soul Ministry in evangelist ka hol u. Petition bol pa tang ho ta. Ala ho a ching a them jong hetna nei Bible jil jong ti mo di va ka ti le. Hijongle kum 10 tobang experience le Bible jil tha ho chu a lui, mi lui ho kidui hoi dai. Tua Lost Soul Ministry lhagao mang natohna missionary soldohna ding lam, abul lam sempha ding kiti hi a. Ale ba secretary pa hin petition a kha di ba ta. Ka dong po po ka kimupi secretary pa ta. Ka kimupi le. Ka che le. Petition chu kikha a chu um deh lou. Interview chu lou lai. Na lung a hile petition bol in lang da lal se. Ale, lekha ka jih le, lekha helou ka hi chu, ahet mama mi, ama athem louna, minister ho secretary a pang. Ka lekha jih chu ve. Kei sim di hi a, ken sim thei na ve tang na men ju ji la chun. Adang chu ken sim ji he na ve tang. Ahile, cha chu ka min ka jih a, a petition chu ka dalha. Iti interview ko ding ti ve ka ti. Na hung ti ko ta ai di ko ka ti. An nga dan la. Hita le kilom. Ami jong chu tam tho chu 10 tobang. Ka hi tho chu. Ka hung phat na interview na ko tau ka ti. Na hung ita. Lha khat bang ka cham ho chu. Kem ijat ham khompi ka hung man ipi pe. Ngai le. Na hung le ko ta diu. Amo tia. Tunin calling letter ho min ka te. Jing le kibol to eta. Calling letter a hom. A jinga interview a ko va. Interview ka bol na va chu adang dang a chu ipi pi ham ei do na va. Mi khat chun Bible hi ijat ve na sim jou kha em. Bible sim jou dingin ka sim kha hi ve. Kisim jou jong le ka sim jou ve ti ka mel chi po ka ti. Ahile, Jesu Christa chu tuni jan hi tonsot gei a, abang chu abang ahi nge ti chu ipi sut hoi lai ham ti. Hebrai bung 13 ahi chu ka he na chang chu ka ga he chet mo ne ka ti le. Bible chu sim mama tho ve ti chu he. Sim jou le sim jou lou pa thu a chu nang ta na. Ani na question ei bol chu. Pathen lungsetna chan hi iti na chan em ati. Pathen lungsetna hi mi tamtah chang in tin, letna ding le lalna ding le thuneina le nopsahna ding jong chang nan tin. Kei vang Pathen lungsetna ka chan hi, genthei hesoh thupi phala ka chan ahi ka ti le. Alunglut ta mama jeng ama chu. Gollhang Bible jil ijat mi 10 ham ho lah a chu. Kei chu aman eikou ta. Ache phat na chu Lost Soul Ministry jong hi lampi a Pathen in eimat pa tobang hita chu. Tahi kum 32 a. Hita hi katoh hi. Tua hi Lost Soul Ministry a natoh nalai na. Pension ti ho jong um chu. Pension ti um thei lou keiho chu. Sum kinei lou. A sum kihol khom. Missionary ho lo di in kihol khom a. A um le kichang. Tua chu mi Lost Soul Ministry Society chu phatea ding nalai tho na. A ding nalai ti chu phatea hita lou, hing hamham nalai. Lost Soul Ministry chun evangelist ijat nagoi mong uva? Boi masanga chu 12 kagoi ta chu. Ahile boina hung um phat na Imphal a mi um thei talou, head office Imphal kimang. Um thei talou. Tua hi kei ngaito a chu. Paul in, kei kihen vang, kipana thupha a kihen tang poi ti. Kipana thupha gal nei ngam lou. A kham kham a mi tampi inchen chavai hen lang asuh nam ta, asuhna kei lou. Contributing member ho, contributor ho. Ahung ding bangin hung thei ta jongle. A district level a Churachandpur a khat form u hitin, Kangpokpi a khat form u hite. Katia, hichea chu Kangpokpi a hi khat ka form uva, Churachandpur a khat ka form uva, a kham kham a. Ka suh hing hing uva, silouva ka koi u hi a, nidang a bang hitalou. 12 ho jong chu ki support jou talou. Ahivanga chu, Meitei ho mi nga hi, ahithei dan dan a, 2000, 3000 cheng ka pe uva thupha, thilpha hung umna le. Amahon jong continue bol kit diuva. Amahon jong thusei ngam talou. Loi jong themkhat ka pocket money u. Ahenna dan a. Ale. Che bo ju. Sum le pai ho, chu nangin na don khom nalai ham ahilou le, nang ahin khel um ta. Sum a chu ka boi lou ta chu. Kangpokpi lam di chi nga hi ngam jale. Ka koi a. Churachandpur lam di chi nga khu dem kin. Ale lai. Tu kum a boi ka ngai chu sum ba. Ale gospel ministry a kona na hung lut a kon tu chan hi a kum hin kum ijat ho hi a lhing jou dem? Hiti banga chu sepai a ka um a pat a chu fellowship leader a ka pat a pat chu kum 60, 62 hi a, kum 60, tu kum 50 le 24 hita na. Chu i ga moina sa ahile. Kum 60 le ti hita chu. 66 lam ta. Khuti la hita chu. Ale na. Thil khat nan dong leng. Mi lui khat hi na dol na. Eiho hin, i pu i pa te ho hin, British te ana sat tui to gal kap a che, French gal kap a che ti ho hi sei jiuvin. Tulai a khangthah ei loi in jong kihe talou hin. Tua nang a dinga nangin ka pu son, nang pu chu nana mu kha am, amahon ana sei gin kha un ja tho am? Sap te ana do thu ho. Sap te ana do nau chu. Ken sepai ho ke ema officer kolok ma ka mu a chu. 1913 a he ka ti le. Tulai a hon 10, 17. 17 he ti va. Kei het pen ta hi la the hi in te ta ka kichim a hi vanga chu officer kolok ma ka mu a chu Lusei to kido, Lusei to British kido na. Kuki hilou le Thadou to kido na ti ho. Aban bana Naga len ala dan ho. Akum hon su, atao kamu chu. Sepai sunga che ho jong chu record um tho na. Um a. Ale na, kei sei chu. Ka pute ho, na pute ho chun ana sei kha tho uva sapte toh kidou ahi ti ho. Min ta sei kha nge deu, kihe pha di che ka chu. Oh. Ka pa khu gollhang mai mai. Sapte toh ana kidou lai a chu. Pa khu gollhang mai. Ama chu ana jao man lou ha. Ana jao lou. Ka pa len jao. Oh. Ka pa te la khat jao. Oh. Sapte toh kidou na chu. Henge, chan chu ahi mai in la. Kipa min mo a. Hitabang phat lemchang jong hi, i ga nei a thusim lui ho jong, i het khat le ni le, nang thusim ho jong chu, i pute dol, khat ni teng le, khat le ni in jong, i ham record jong kibol lou ahile. Phatchom kha le tia hin kisei hin. Khai le hilai a, eina vetpi ho jouse, Pathen in phattheina boh tauhen, ka kipah e.